Ela perde de dizer. Está a chorar, está a chorar. Nada. Essa organização é essa aí, para tu carro. Certo, me que tem o seu nome aqui. Само калако, мрчевелта са закатоеприви сапчета. Ам организацији са армомат генели хард, сајден мухлит ам организацијаши. Рогур сајден мухлит? Ам рогур сајден ахат там, курва бали, ам рогур да укавшидет, рогур да ги кавшидет не. Рогурович, я варам, тавробис. Рогурмат гидем, идет, галцир тавроб. Тавак вирдем, валапир смакас.